Nyatanya curug yang satu ini bebas dari beragam cerita mistis yang biasanya menimbulkan kesan angker pada satu tempat wisata. Namun, Cie, udah dandan aja. Mau kemana nih? mau ke Curug Ciherang. Mau ngapain, nge-vlog ya? Iya dong, main Oh, main. liburan. Oh, liburan. Liburan kita. Ya udah sekalian nge-vlog kalau gitu. Oke, kalau penasaran ikutin aja ya. A few moments later. Sekarang kita lagi di perjalanan menuju ke Curug Ciherang. Lagi nunggu temen ini. Lama. Oke guys, kali ini aku mau liburan ke Curug Ciherang, Bogor. Lokasinya yang ada di Sirnajaya, Wargajaya, Sukamakmur, Bogor. Jam bukanya dari jam 7 pagi sampai jam 6 sore. Sebagai salah satu pusat pemerintahan dan tempat beristirahat dari para gubernur jenderal pada masa penjajahan dulu, Buitenzorg atau yang kini akrab dikenal dengan nama Bogor. Bogor memang telah terbukti menjadi gudang wisata dengan panorama pemandangan alamnya yang indah dan juga mempesona di Indonesia bagi setiap wisatawan yang datang ke kota ini. Selain pemandangan yang indah, masih banyak pepohonan di kota ini juga menjadikan iklimnya terasa sejuk bila dibandingkan dengan ibu kota Jakarta atau daerah lainnya. Meski selama ini stigma yang melekat dari wisatawan yang biasanya berdatangan dari daerah Jakarta, Tangerang, Cikarang, dan sekitarnya, bahwa objek wisata di Bogor hanyalah puncak. Namun, nyatanya Bogor punya lebih dari itu. Beberapa di antaranya yang sangat melekat dengan kota Bogor seperti kebun raya, taman topi, serta beragam air terjun. Padahal kota yang menyandang gelar sebagai kota hujan dan sempat dijuluki kota 1000 angkot oleh netizen ini, nyatanya memang memiliki banyak sekali pilihan tempat wisata dengan konsep alam terbuka, terutama wisata-wisata air terjun atau yang lebih dikenal dengan nama curug pada penamaan Tatar Sunda. Penamaan curug ini berasal dari penggalan dua suku, yakni Cur yang konon memiliki arti sama dengan cai atau air yang dan Rugu yang memiliki warna ngucur atau mengalir ke bawah. Sehingga bila kedua suku kata tersebut disatukan, curug berarti air yang mengalir. Nah, kesempatan kali ini kita akan membahas tentang sebuah curug yang bagaikan curug kembar alias setali tiga uang dengan curug yang berada persis di dekatnya. Penasaran curug apa yang dimaksud? Simak aja yuk videonya. Sekilas legenda bak sebuah curug yang kembar, legenda dari Cipamingkis dan Ciherang memiliki satu kesamaan, di mana memiliki tuah dapat mendatangkan berkah dan jodoh bagi mereka yang datang baik sekedar berkunjung maupun mandi di tempat ini. Perbedaan yang mencolok dari kedua tempat ini ialah bila di Cipamingkis memiliki penjaga berupa ular naga, merupakan perpaduan pangeran langit yang diberi gelar julukan Ratu atau Dewi Ular. Sementara legenda Ciherang menyebutkan tempat tersebut sebagai tempat pemandian para raja dan keturunannya.
Suatu hal yang mungkin mencolok atau menjadikan keduanya dianggap memiliki hubungan dalam legenda atau sejarah ialah keberadaan ular naga, yang mana di Cipamingkis merupakan penjaganya. Namun di Ciherang hanya ditemukan jejak atau bentuk tubuh yang memanjang serta meliuk hingga menuju puncaknya. Legenda yang sangat tenar dari Curug Ciherang oleh masyarakat ini, menurut kisah yang telah dituturkan pada awalnya, merupakan sebuah area yang acap kali dijadikan tempat mandi serta tempat bertapa bagi para raja dan keturunannya. Hal inilah yang mendasari mengapa tempat ini sangat dikeramatkan oleh para tetua dan kepercayaannya tersebut masih tetap dilestarikan hingga sekarang. Konon katanya khasiat dari Curug Ciherang ini sendiri dipercaya mengandung tuah bagi siapa saja yang telah mandi dan berkunjung ke tempat tersebut. Cerita ini pun sukses menjadi animo dan menyedot perhatian banyak wisatawan, sekaligus meningkatkan trafik pengunjungnya. Tuah pada aliran air Curug Ciherang yang dimaksud yakni mampu mengobati beragam penyakit dan dipercaya mampu menambah stamina serta memberi kebugaran bagi tubuh. Kita udah nyampe. Selayang pandang bila dilihat dari bentuk jalur yang membentang menuju puncak dari Curug Ciherang ini, bak tubuh seekor ular naga seperti yang sering kita lihat pada film dengan lekuk-lekuknya yang khas. Akibat kepercayaan akan tuah tersebut, hingga saat ini Curug Ciherang masih ramai dikunjungi oleh wisatawan loh, baik yang memang sekedar berlibur maupun mengharap tuah dan berkah dari tempat ini, serta dijadikan sebagai objek wisata yang dikaitkan dengan wisata religi. Terlepas dari mitos dan legenda yang melekat pada curug ini, kita membutuhkan sedikit usaha ekstra agar dapat tiba di lokasi air terjun Ciherang itu sendiri. Dengan menempuh rute jalan setapak, kurang lebih waktu tempuh yang akan kamu habiskan kalau berkunjung sekitar 15 menit terhitung sejak kamu masuk dari gerbang Curug Ciherang. Namun tentunya pemandangan serta panorama alam yang disajikan depan mata tentunya akan membuat kamu melewati jalanan ini tanpa terasa letih. Dengan hijaunya pemandangan khas, rimbunan pepohonan di tengah hutan, tentunya akan lebih asik bila kamu datang ke tempat ini bersama teman-teman, agar suasana terasa lebih ramai dan tidak membosankan selama perjalanan. Setelah tiba di tempat tujuan, yakni area Curug Ciherang itu sendiri, kamu akan menemukan air terjun yang memiliki ketinggian lebih kurang 30 meter di depan mata sebagai pelepas lelah di perjalanan. Nah, itu curug. Nanti kita ke sana. Bentuk dari air terjunnya sendiri yakni disertai dengan beberapa endakan batuan yang terbentuk secara alami serta dilengkapi dengan aliran debit air yang deras. Kita udah sampai ya. Jadi bersiap-siap untuk basah kuyup bila kamu berada dalam jarak cipratan air dari Curug Ciherang. Yang lebih mengasyikannya lagi, kamu bisa menemukan sebuah kolam kecil yang biasanya dipergunakan sebagai tempat berenang santai maupun sekedar berendam di bawah timpaan curugan air yang deras.
Apalagi kamu juga mendapatkan view yang lain daripada curug lainnya, yakni mountain view secara live. Karena lokasinya Curug Ciherang ini berada di dataran yang cukup tinggi, maka memungkinkan para pengunjungnya untuk dapat melihat secara bebas ke arah bawah. Sayangnya, kolam kecil tersebut merupakan kolam buatan dan bukanlah alami dari proses pembentukan oleh alam sebagaimana yang ada di Curug Mempet. Meski demikian, bukan berarti kamu tidak dapat bermain air sepuasnya. Sebagaimana semestinya, saat berkunjung ke kawasan air terjun, kamu bisa terkena air guyuran yang berjatuhan dari Curug Ciherang karena terasa sejuk dan juga segar ketika terhempas ke tubuh para pengunjungnya. Namun, bukan berarti kamu bisa bermain sesuka hati ya. Biar bagaimanapun tempat wisata alam seperti ini, kita harus tetap bijaksana dan ekstra berhati-hati agar tidak terjatuh. Ada juga loh cerita misterinya. Meski curug yang satu ini memiliki legenda dan juga cerita mengenai airnya yang bertuah selayaknya Curug Cipaningkis yang terletak tak jauh dari Curug Ciherang ini, nyatanya curug yang satu ini bebas dari beragam cerita mistis yang biasanya menimbulkan kesan angker pada satu tempat wisata. Namun tentunya bukan berarti kita bebas melakukan apapun yang kita inginkan. Tentu saja kita tetap harus bermawas diri dan menjaga diri dari sikap yang kurang sopan dan kurang beretika untuk dilakukan pada tempat-tempat yang memang masih disakralkan sejak dulu hingga kini. Pemandangan yang didapat pun menjadi semakin indah dengan gradasi warna batuan yang ditumbuhi lumut, disertai dengan beragam vegetasi yang tumbuh di sekitarnya dengan rimbun di antara celah maupun pada bagian tebing sekitarnya yang terlihat begitu indah dan hijau, dilengkapi dengan gemercik dari runtuhan air Curug Ciherang. Hal lainnya yang turut menyumbang trafik pengunjung Curug Ciherang ialah keberadaan sebuah rumah pohon yang dilengkapi dengan jembatan gantung. Nah, ini dia rumah pohonnya. Rumah pohon ini terbilang unik karena dibangun tak hanya pada bagian sebuah pohon berukuran raksasa, namun juga berada pada tebing jurang yang tentunya sangat dalam. Sehingga untuk menuju ke rumah pohon tersebut, kamu perlu menggunakan sebuah jembatan kayu yang memang telah disediakan khusus sebagai penghubung keduanya. Sebelum sampai di tempat tersebut, kamu perlu berjalan kaki melalui jalur setapak yang tentunya memerlukan sedikit tenaga ekstra. Namun, kamu semua tak perlu khawatir karena jalan yang disediakan untuk menuju ke rumah pohon dan jembatan gantung tersebut sangatlah nyaman dan diperhatikan pula tingkat safety-nya untuk para pengunjung. Trek yang akan dilalui pengunjung pun sengaja dirapihkan dengan batu yang disusun seperti undakan tangga secara rapi sebagai wujud perlindungan dan fasilitas ekstra bagi penghuninya. Satu alasan mengapa rumah pohon dan juga jembatan kayu yang ada di Curug Ciherang bisa menjadi viral dan begitu tenar bagi para travelers. Tentunya berhubungan pula dengan tempatnya yang memang sudah Instagramable banget untuk dijadikan spot selfie maupun swafoto bersama sahabat dan acap kali diposting di media sosial seperti Instagram dan Facebook. Apalagi rumah pohon raksasa dan jembatan gantungnya ini dilengkapi dengan
background panorama alam dan perbukitan hijau yang ada di sekelilingnya, sehingga tampilannya menjadi lebih kece. Fasilitasnya di Curug yang satu ini nampaknya sudah tidak perlu diragukan lagi keberadaannya. Warung yang menyediakan makanan, snack dan minuman, pakaian ganti hingga souvenir pun lengkap di Curug yang satu ini. Nah, sekarang aku udah sampai di depan kolam renang. Terus aku mau main-main dulu sama merpati-merpati ini. Seru-seruan deh. Aku mau nyamperin dulu merpatinya. Tuh kan terbang. Nah, aku juga ketemu sama bapak-bapak yang suka ngurusin burung-burung merpati ini, guys. Tuh kan, lagi dikasih makan, burung-burungnya nyamperin. Di sini kita juga bisa bermain-main dan berfoto-foto dengan merpati-merpati putih yang lucu-lucu ini, guys. Merpati ini sangat jinak, sehingga kita akan merasa nyaman ketika berada di antara mereka. Dan rasa capek aku pun seketika langsung hilang setelah bermain dengan merpati-merpati ini. Habisnya pada lucu sih merpatinya. Selain itu, kita pun bisa sambil ngasih makan ke merpati-merpati ini, tentunya dengan makanan kesukaan mereka, yaitu jagung. Kalian juga pasti pada ngiler kan pengen main sama merpati ini. Ngomong-ngomong, merpati ini katanya kurang lebih ada 300 ekor, guys. Banyak banget kan? Di sini aku benar-benar sangat senang sekali masih makan merpati-merpati ini. Ketika merpati hinggap di tangan aku, rasanya tuh geli, tapi asik loh, guys. Pokoknya benar-benar sangat seru banget deh bermain di tengah-tengah para merpati ini. Apalagi merpati itu makan jagung di atas tangan aku, guys. Ya, burungnya terbang. Tangan aku kotor. Cuci tangan dulu Kalau kalian pada pengen main sama merpati-merpati ini, ayo buruan ke Curug Ciherang. Baru-baru ini, wisata Curug Ciherang kembali menjadi buruan berkat hadirnya wahana baru yang asyik, yaitu wahana air berupa kolam renang. Tidak sekedar kolam renang pada umumnya, karena kolam renang ini berada di kawasan dataran tinggi. You go and can't without remorse, without heart in your head. You're right, but in my head, you are the bad. I wanna show to the world that you're the bad one. You was being bad. That you're so much. Airnya pun diambil dari sumber alami, sehingga sensasi bermain air pun sangat asyik dan luar biasa. Kolam renangnya didesain sangat bagus dan kondisi airnya pun sangat jernih loh. Yang lebih unik, dibangun juga spot foto kece berupa kapal yang berada di atas kolam renang. Pengunjung dapat berselfie bak berada di atas kapal Titanic Sob. Keren banget deh pokoknya. Kamu bisa berenang, menikmati segarnya air, sembari menyaksikan panorama alam yang terbuka, sangat indah dan mempesona. Berenang di kolam renang outdoor khas perbukitan seperti ini sangat nyaman dan jarang dijumpai di tempat-tempat lainnya. Jadi, tunggu apa lagi? Buruan dikunjungi dan nikmati mandi di kolam renang Curug Ciherang ini.
you're doing here. 'Cause I don't love you, boy. I wanna show to the world that you're the bad